dilaporkan untuk area Jalan Talas 3. Ini tembok pelita rubuh. Hati-hati. Pohonnya pun tumbang ini pohonnya. Ini kita melewati alurnya nih. Oh bang, Hati-hati bang, hati-hati. hati-hati itu pohon-pohonnya itu. Hati-hati. Hati-hati awas no. Udah bang, sini aja bang. Pohon ngeri bang. Ngeri bang. Nah, hari ini udah jalanan udah ketutup nih ya. Ini untuk area UT sih masih aman temboknya. Mendingan tutup aja sana ngeri ini pohonnya. Oh, pohon yang ngeri nih. No. Hati-hati nih, ini ngeri nih. Bang, Ah, hati-hati bang, hati-hati. Pelan-pelan. Ya, pohonnya udah ini. pelan-pelan. Ayo bu, cepet bu, masuk bu, ngeri bu. Pohon ini bu, ngeri. Ayo cepat dilewatkan aja. Oh kalala. Iya, hati-hati. Kalau bisa sono tutup nih jalurnya no. Ngeri. Hati-hati. Ya, hati-hati. Pohonnya udah ini nih. Ada banyak kabel, hati-hati banyak kabel. Ada kabel, hati-hati. Yo. Hati-hati. Banyak kabel gitu. Orang bisa lah ya? Nggak bisa. Bisa. Heeh. Nggak bisa lewat. Untuk tembok UT sih aman. Kita wanti-wantinya tembok UT-nya. Ya aman ya. Oke, kita akan kembali ke lokasi Oh ini kita. pos